must consider it. Tu dois mettre un prix là-dessus. You must put a price on it. Tu dois véritablement la garder, la préserver. You must keep it and preserve it. Amen. Amen. Nous allons monter une idée. We are going to be on our feet. Tu dois préserver ta place. You need to preserve your place. Parce que l'enjeu de cette vie est because pour l'éternité. The stake is eternity. L'enjeu du pourquoi tu viens à l'église c'est pour the l'éternité. The stake of why you are coming to church is for eternity. Amen. Amen. Merci Seigneur. Bien-aimé, peut-être que beloved, tu vivais ta vie chrétienne, on te demande, tu dis oui, je suis chrétien. Maybe you live your Christian life, they ask you, you say you are a Christian. Mais à l'intérieur, à chaque fois quand le Saint-Esprit of you, each time the Holy Spirit comes, il te pointe le péché, tu he will point the sin, tu refuses de le corriger. And you refuse to correct it. Tu dis oui, je vais le corriger, tu you say yes, I will correct it and you keep it for later. Peut-être que maybe chaque fois tu es actif à l'église. That each time you are active in the church. Mais concernant la mise en pratique de la parole. But concerning the practicing of the word of God. Tu es assez négligent là-dedans. You have neglected it a lot. Amen. Amen. Le Seigneur cherche des pratiquants. The Lord is looking for those that practices His word. Le disciple est disciple parce qu'il met en pratique. The disciple is a disciple because he puts in practice what the Lord has said. Tant que tu n'as pas mis en pratique, tu n'as pas véritablement de. If you have not put, you know, His word in practice, it's because you have not truly given your life to Christ. Amen. Amen. C'est pourquoi nous allons demander pardon. And that is why we are going to ask. For forgiveness. Tu vas demander pardon à l'Éternel. You will ask for forgiveness from the Lord. Toutes les fois où devant les hommes. All the time that before men. Tu t'es véritablement tu as travaillé à rendre propre ton image. You truly worked your image to present it so clean before mais people. Dans le secret tu es. But in the secret. Dans le secret tu es rempli de péché. But in the secret you are full of sin. Dans le secret véritablement le péché te vainc. In the secret, sin has overcome you. Dans le péché, tu as une autre identité. In the secret, you have, you know, a different identity. Tu vas demander pardon à l'Éternel. You are going to ask the Lord for forgiveness. Maintenant que c'est le temps, tu vas demander pardon. Now that is the time you are going to ask the Lord, your Father, for forgiveness. Prie au nom de Jésus. Pray in Jesus' name and ask the Lord for forgiveness. Demande pardon à l'Éternel. Ask the Lord for forgiveness. Seigneur, que tu aies compassion de nous. Father, have mercy upon us. Père, que tu aies pitié de nous, Seigneur. Father, have mercy upon us. Éternel roi de gloire, pour toutes les fois the King of glory, all the times that we have neglected. Notre identité, that we have neglected our identity. Cette identité qui t'a that coûté, this identity that cost pris, you Seigneur, your life la croix, Seigneur. On the cross. Pardonne-nous, éternel Dieu, forgive us eternal glory. Pour toutes les fois, éternel for Dieu, all the times nous avons prétendu être that des chrétiens, Seigneur. To be Christians. Et nous avons, éternel Dieu tout puissant, abandonné tout ce qui and fait de nous. Everything that makes us tout ce qui nous amène à être chrétiens, Seigneur. Everything that makes us to be a Christian, we have abandoned them. Que tu aies compassion de nous, Seigneur. Have mercy upon us, Lord. Que tu aies pitié de nous, roi de gloire. Have mercy upon us, King of glory. Que tu aies pitié de nous, Saint-Esprit de Dieu. Have mercy upon us, Holy Spirit of God. Que tu aies pitié de nous, Abba Père. Have mercy upon us, Abba Father. Oh, Saint-Esprit, pardon, Seigneur. Oh, Holy Spirit of God, forgive our church. Seigneur Jésus. Forgive us, Jesus Christ. Forgive us, Lord Jesus. Forgive us, Lord Jesus. Et nous avons suivi le monde, Seigneur. Et nous nous sommes confiés au monde, Seigneur. Nous nous sommes attachés aux choses de ce monde, Seigneur. Oh Père, que tu aies compassion de nous, Seigneur. Que tu aies pitié de nous, Saint-Esprit de Dieu. Oh, pardonne-nous, Seigneur. Forgive us, Lord. Forgive us, Lord. Pardonne-nous, Seigneur. Forgive us, Lord. Forgive us. Amen. Forgive us, Lord. Tu vas prier. You are going to pray. Et tu vas demander à l'Éternel. And you are going to ask the Lord. Que tu veux véritablement plus que tout. That you want above all things. Être comme lui. To be like him. Que tu veux tout lui donner. You want to give him everything. Que tu
veux être comme il est. You want to be the way he is. Soumets-toi entre les mains de Dieu. Submit yourself into the hands of the Lord. Holy Spirit of God, most sincere, Holy Spirit of God, it's possible to be like you, Lord. It is possible to be like you. Because you as a man, Père, tu l'as fait, Seigneur. You did it, Father. Alors, Éternel, je peux le faire, Seigneur. I know I can do it also, Lord. Je peux le faire par toi, Seigneur. I can do it through you, by you. Éternel, roi de gloire. Oh, glory of Lord, Père, glory je veux of tout God. Abandonner, Seigneur. I want to abandon everything. Je veux tout abandonner. Thank you, Holy Spirit of God. Amen. Amen. Jesus' name. Bien-aimé, je voudrais demander. Beloved, I want to ask. Peut-être que tu n'as pas donné ta vie à Christ. Maybe you are not giving your life to Christ. À chaque fois tu viens à l'église. Each time you come to church. Tu viens à l'église. You come to church. Chaque dimanche. Every Sunday. Chaque mardi. Every Tuesday. Every Thursday. Mais véritablement, tu n'as pas rencontré but Christ. Truly, you have not encountered Christ. Je voudrais te demander. I want to ask you. De venir devant, s'il te plaît. To come to the front, please. Viens devant, s'il te plaît. Come to the front, please. You have not given your life to Christ. Ou tu as donné ta vie à Christ. Or you gave your life to Christ. Mais tu remarques dans ta vie. And you remark that in your life. Tu dis que tu as donné ta vie à Christ. You say you have given your life to Christ. C'est comme si tu vis comme si c'est en fait au diable que tu croyais. You live your life as if it is in the devil that you believe. Tu vois que l'ennemi continue, le péché continue à voir. You see that sin and the enemy continues. Continue à voir la domination sur toi. To continue to dominate your life. La Bible déclare que Christ est venu. The Bible declares that Christ came. Il est venu afin de nous délivrer du péché. He came so that he would deliver us from sin. Amen. Amen. Alors tu vas t'approcher devant. You will come to the front. Tu vas t'approcher devant. You will just take a step of faith. Peut-être que tu venais tout le temps à l'église. Maybe you come every time in the church. Mais en fait, en vrai, tu n'as pas tout donné à Christ. And truly, in reality, you have not given your all to Christ. En vrai, tu n'as pas tout donné à Christ. You have not given your all to Christ. Tu as donné tout ce qui te plaisait à Christ. You gave what you like, what mais pleases you to Christ. Tout ce qui est attaché à ton âme, tu ne l'as pas donné à Christ. That attached to your soul, you have not given it to Christ. Tu as gardé des péchés mignons. You have kept some sweet sins. Et quand on te dit, mais frère, pourquoi tu fais ça? Tu dis, and when they ask you, why are you doing this? Tu dis, ah, mais c'est comme ça je suis. They say, that is how I am. Ou c'est comme ça mes parents étaient. And that is how my parents were. Amen. Amen. Tu vas t'approcher. You are going to, you know, approach. Just take a step of faith. Prends un pas de foi. Come, please, take a step of faith. Prends un pas de foi. Take a step of faith. Thank you, Jesus. Viens, Jésus, il t'appelle. Jesus is calling you. Il t'appelle aujourd'hui. Jesus is calling you today. Il t'appelle aujourd'hui. Jesus is calling you today. Parce que l'enjeu est éternel. Because the stake is eternal. Il t'appelle aujourd'hui. It's eternity that is at stake. Parce que cette vie que tu vis. Because the life you are living. Cette vie que tu as. The life that you have. La Bible déclare qu'il est donné, il est réservé à l'homme. It is, you know, reserved, appointed unto man de vivre une to seule live fois. Once. Après quoi vient la mort? And after that, death. Après la mort, and il after n'y a plus, death, il n'y a plus rien à there's faire. Nothing
to do anymore. Tout est gâché. Everything is spoiled soit, after this. Soit tout est sauvé. Either everything is saved. Ou tout est gâté. Or everything is spoiled. On n'accepte pas Christ après la mort. We don't accept Christ after death. C'est maintenant qu'il faut accepter Christ. It is now that you must accept Christ. C'est maintenant qu'il faut donner son tout pour Christ. It is now that you must give your all to Christ. C'est maintenant qu'il faut se détacher de ce monde. It is now that you must separate from the world. C'est maintenant qu'il faut dire Satan. It is now that you must say Satan. Je ne t'appartiens plus. I don't belong to you anymore. J'ai donné ma vie à Christ. I have given my life to Christ. Je donne ma vie à Christ. I give my life to Christ. C'est maintenant qu'il faut dire assez, c'est assez. Enough is enough. C'est maintenant qu'il faut dire ça suffit. It is now that you will say it is enough. C'est maintenant qu'il faut dire. It is now that you must say. Seigneur, tu as couru, Jesus, tu m'as cherché. You looked for me. Depuis longtemps tu me cherches. From a long time you have looked for me. Et Père, Father, je me donne à toi aujourd'hui totalement. I will give you everything totally to me. Je ne veux rien garder. I will not keep anything for myself. Bien aimé, comprends une chose. Beloved, understand something. Quand tu donnes ta vie à Christ, when you give your life to Christ, sache que tu n'es pas seul. Know that you are not alone. Dans Matthieu 28. Matthew 28. À partir du verset 18. From 18. Il dit que tout pouvoir m'a été donné dans les cieux. All power has been given to me. Dans les cieux. In the sky, in the hell. Et sur la terre. All power has been given to me in heaven. Allez, on the earth, allez par tout le monde. Go into the whole world. Prêchez la bonne nouvelle. Preach the good news. Et à la fin. And at the end, il dit, he says, je serai avec vous jusqu'à la fin. I will be with you until the end. Jusqu'à la fin du monde. I will be with you until the end. L'éternel sera avec toi. N'aie pas peur. Will be with you. Don't be afraid. N'aie pas peur. Don't be afraid. Ne regarde pas ton travail. Don't look at your work. Ne regarde pas aux avantages que tu don't as dans le monde. Don't look at the advantages you have in the world. Vous dites, ah, c'est difficile. Si and je donne, say it is difficult. Si je donne ma vie à Christ, if je sais I give my life to Christ, cette porte-là va se fermer. This door will be closed. Mais si cette porte se ferme, and comment est-ce que je vais m'en sortir? How am I going to do it? L'Éternel est là pour toi. The Lord is here for you. Amen. Amen. Et il dit qu'à la fin du monde, je serai avec vous jusqu'à la fin du monde. End of the world, I will be with le you. Dieu qui a reçu le pouvoir, tout the, pouvoir the dans les cieux. That received all the power from heaven. Et sur la terre sera and avec toi jusqu'à la fin du monde. Alors de quoi as-tu peur? Why are you afraid? Alors pourquoi retiens-tu? Retiens-tu de te donner à Christ totalement? To give totally to Christ. Donne ton tout à Christ. Give your all to Christ. Viens à Jésus, il t'appelle. Il t'appelle, c'est maintenant, bien-aimé. Come to Christ. Amen. Amen. Merci, Seigneur. Thank you, Jesus. Merci, roi de gloire. Thank you, King of glory. Merci Saint-Esprit de Dieu. C'est vrai, je me livre totalement, Seigneur. I surrender totally. Je veux rien garder, Seigneur. I will not want to hold anything to myself. Garder, Seigneur. I will not hold anything to myself. Éternel, quand je lis ta parole, when Seigneur, I read your words, Lord, je comprends, Éternel, Dieu I puissant, understand que God. C'est en donnant mon tout, Seigneur, que tu te donnes tout entier à moi, that Seigneur. Éternel, roi de gloire. Glory. Je veux tout te donner, Seigneur. Your all, viens, all. Viens devant, viens devant. Lord, please come, come. Si tu n'as pas fait la paix avec Christ, if you have not made peace with Christ, c'est le moment. This is the time. C'est le moment. This is the time. Tu peux, tu peux, tu peux. Je veux vivre totalement. Je veux compter que sur toi. Je veux compter totalement. Je veux compter totalement.
still some people you need to come back to God. Il y a encore d'autres personnes, tu as besoin de venir. I can feel it in my spirit. Je peux sentir dans mon esprit. The devil has taken over your life. Le diable t'a volé ta vie. The devil has taken over. Il a pris le contrôle de ta vie. This is the time, like that young man. C'est le temps, comme ce jeune homme. The moment he understood. Dès que tu comprends. The moment that young man understood. Dès qu'il a compris, he did the right thing. Il a fait ce qui était juste. He separated from the old man. Il s'est séparé de l'homme du vieil homme. And he declared. Et il l'a déclaré. That he is for Jesus. Qu'il est pour Jésus Christ. And when the robber said, you cannot do that. Et quand les voleurs ont dit, tu ne peux pas faire. If you try that, si tu essaies, we will kill you. Nous te tuerons. He said that was before. Il dit ça c'était avant. Il a répondu so ça c'était avant. Some people here today. Alors il y a des personnes ici aujourd'hui. To tell the devil, tu as besoin de that dire. Was before. Ça c'était avant. You need to tell the devil. Tu as besoin de dire au diable. That was before. Que ça c'était avant. C'était une histoire avant. You were delivered. Tu as été délivré. But today, mais aujourd'hui, the devil has taken over. Le diable a repris contrôle. You were very active. Tu étais très actif. Very, very active. Très, très actif. But the devil today, mais le diable aujourd'hui, has taken over. A repris contrôle. Will you be able? Seras-tu capable? To tell the devil today. Dire au diable aujourd'hui. That was before. Ça c'était avant. Today, aujourd'hui. I have come back to Christ. Je suis venu à Christ. Because if death meets you. Parce que si la mort te rencontre. You will be lost forever. Tu seras perdu pour toujours. The Lord has used our brother to talk about the stake of eternity. L'Éternel a utilisé notre frère pour nous parler de l'enjeu de l'éternité. It is dangerous. C'est dangereux. When we play with eternity. Quand on joue avec l'éternité. Because eternity is prepared here on earth. Parce que l'éternité se prépare ici sur terre. That is just what the Lord has put in my heart. C'est ce que l'Éternel, le Seigneur, a mis dans mon cœur. You know yourself. Tu te connais. Come and tell the devil that was before. Viens dire au diable, ça c'était avant. Ça c'est une histoire passée. Go ahead. Amen. Est-ce qu'il y a encore des personnes? Est-ce qu'il y a encore des personnes qui veulent se joindre à ses frères, à ses sœurs? Are there other people that wants to join our brothers and sisters? Bien-aimé, on ne sait jamais. Beloved, nobody knows. C'est maintenant qu'il faut préparer. Maintenant, it is now that you must prepare. Que la grâce est disponible. That grace is available. Le Seigneur déclare ici. The Lord declares today. Que c'est lui qui va me régner devant. That the one that would deny me before men. Je le régnerai devant mon père. I would deny him before my father. Bien-aimé, c'est maintenant que nous devons donner beloved, notre vie à Christ. It is now that we must come back to Christ. C'est maintenant que nous devons tout régler. It is now that we must settle everything. C'est maintenant que nous devons nous séparer. It is now that we must separate. C'est maintenant que nous devons véritablement fixer là où nous voulons passer. It is now that we must fix where we want to be. Amen. Amen. L'éternité, ça se prépare à partir de maintenant. Eternity is prepared from now. Amen. Amen. Que Dieu vous bénisse. God bless us. Je vais demander aux personnes qui sont devant. I want to ask those that are in front. De prier et de demander sincèrement pardon à l'Éternel. Pray and ask sincerely for forgiveness from the Lord. Demandez pardon à Dieu dans toutes les manières où vous l'avez from the Lord that you have dishonored him. Dans toutes les manières où vous avez péché contre lui. In every areas that you have sinned against him. Pour tout ce que vous avez commis qui a offensé le Saint-Esprit. Committed as made the Holy Spirit to be angry. Vous allez dire, Père, je m'approche de toi. You are going to say, Father, I am
I approach you. Je m'approche pour ne plus me séparer. I approach you. I come to you not to separate myself again from you. Je m'approche pour rentrer dans la nouvelle alliance. I approach you so that I will enter into your new covenant. Je m'approche pour quitter l'ancienne alliance. I approach you so that I will, separate from the former covenant. L'alliance où c'était le diable. The covenant with the devil. Où c'était les démons de la de famille. Or the covenant with the and the family demons. Qui décidait de ma vie de qui dirigeait ma vie. What will happen that were controlling my life. Je rentre dans la nouvelle alliance. I enter into a new covenant. L'alliance où Christ. The covenant where Christ est mon Seigneur et mon Sauveur. Is my Savior and my Lord. Je rentre dans la nouvelle alliance. I enter into a new covenant. Où Christ. Where Christ. Est mon espérance. Is my hope. Est mon bonheur, ma joie. Is my joy and my peace. Vous allez prier, vous allez demander. You are going to ask the Lord, and you are going to pray and ask the Lord. Priez et démarquez-vous au nom de Jésus. Pray and separate yourself. Amen. Et vous allez dire, vous allez vous séparer de tout fardeau de
de ce monde. And you are going to separate yourself from every burden of this world. Vous allez vous séparer de tout lien. You are going to separate yourself from every link, every tie. Ces liens qui vous ramènent au mort. Every link that takes you back to the world. Quand vous voulez même accepter Jésus, quand vous voulez vous approcher de lui. Because you want to get closer to him. C'est comme si il y avait, c'est comme s'il y a quelque chose qui vous retenait encore dans le monde. Pulling you back into the world. Vous allez maintenant séparer. You are going to separate yourself. You are going to break every covenant. Les liens liés à vos péchés. You are going to break every link with sin. Les liens de famille. You are going to break every familial link. Vous allez dire Satan, je me sépare de toi. You are going to declare Satan, I separate from you. Au nom de Jésus, priez au nom de Jésus Christ. Father, we present your children before your throne. Father, we bring your glory. Nous te les soumettons, Seigneur. Nous te les soumettons, Seigneur Jésus. Éternel Dieu tout-puissant. Éternel Dieu tout-puissant. Nous les séparons, Seigneur. Nous les séparons, Seigneur. Nous les séparons, Père. Nous les séparons, Seigneur. Nous les séparons, Seigneur. De toute œuvre de diable, Seigneur. De tout vénère de la tromperie. Vous allez faire cette prière. You are going to pray this prayer. Seigneur Jésus. You say, Lord Jesus. You are going to repeat this prayer. Vous allez répéter après moi, si vous. You are going to repeat after the servant of God. Seigneur Jésus. Lord Jesus. Longtemps j'ai couru. Long time I've been running. Longtemps je me suis éloigné de toi. Long time I've often departed from you. Longtemps j'ai été têtu. I have gone away from you. I've been so stubborn. Mais maintenant, Père. But today, Father. Je veux venir à toi. I come to you today. Je viens à toi. I come to you. Je viens, Seigneur, avec tous mes fardeaux. I come with all my baggage, je all my loads. Avec toute ma vie. I come with my whole life. Sans rien garder pour without moi. Without holding anything. Sans rien garder pour moi. Without holding anything to myself. Je viens avec mon tout. I come with my all. Père, pardonne-moi. Father, forgive me. Père, aie pitié de ma vie. Father, have mercy upon my Père, life. Père, aie pitié de mon cœur. Father, have mercy upon my heart. Père, aie pitié de mes péchés passés. Father, have mercy upon my past sins. Père, pardonne-moi. Father, forgive me. Réconcilie-moi au Père. Please reconcile me to you, Father. Réconcilie-moi au Père. Reconcile me to you, Father. Viens et sois mon Dieu. Father, come and be my God. Viens et sois mon Père. Come and be my Father. Viens et sois mon meilleur ami. Be my friend, my best friend. Viens et sois mon Seigneur. Come and be my Savior. Celui-là qui décide pour the ma vie. The one that will decide for my Celui-là life. Celui-là qui dirige mes pas. The one that will direct my path. Celui-là qui est mon Sauveur. The one that is my Savior. Celui-là qui garde mes pas. The one that keeps my path. Father, je m'identifie à toi. I identify with you. Parce que tu déclares dans ta parole. Because you declare in your word. Que tu te laisses trouver par qui that te you cherche. Be, you will be found by those that you know looking for you. Père, je te cherche en ce Father, matin. Today I am looking for you today. Je te veux, Seigneur. I want to see you. Je te veux dans ma vie. I want you in my life. Je veux te servir. I want to serve you. Je veux t'aider, Seigneur. I want to love you. Je veux être là où tu I es, want Seigneur. To be where you are, Lord. Je veux répondre à ton appel d'amour. That will be my God. That will be
Jésus. In Jesus' name. Amen. Amen. Je vais demander au pasteur. I'll ask the pastor. De prier pour ces âmes, de recommander ces âmes. To pray for the souls. Please put your right hand on your chest. S'il vous plaît, mettez votre main droite sur votre poitrine. Focus on Jesus Christ. Focalisez-vous sur Jésus Christ. Because it's Him that you have come to today. Parce que c'est à lui que vous êtes venu aujourd'hui. He says, anyone that comes to me. Il dit toute personne qui vient à moi. I will not cast away. Je ne vais pas la rejeter. You have come to the rock. Vous êtes venu au rocher. That is higher than you. Qui est plus grand que vous. You have come. Vous êtes venu to the source of life. À la source de la vie. You have come to vous the true security. À la vraie sécurité. You have come to life and life in abundance. Vous êtes venu à la vie et la vie en abondance. Because John 10:10. Parce que Jean 10:10. He says. Dit, the thief. Le voleur. Cometh but to steal. Vient pour voler. To kill. Tuer. And to destroy. Et pour détruire. But I have come. Mais je suis venu. That you might have life. Afin que vous ayez la and vie. And have life in abundance. La vie en abondance. Because you have come out today. Et parce que vous êtes sorti aujourd'hui. Paul said. Paul a dit. I am not afraid. Que je n'ai pas peur. I am not ashamed. Je n'ai pas honte. Of the gospel of Jesus Christ. De l'évangile de Christ. Because you have come out today. Et parce que vous êtes venu aujourd'hui. Because you did not look at your neighbor. Parce que vous n'avez pas because regardé à votre voisin. Parce que vous êtes sorti aujourd'hui. Openly today. Ouvertement aujourd'hui. To accept Jesus Christ. Pour accepter Jésus Christ. Heaven has accepted you. Les cieux vous ont accepté. Jesus has accepted you. Jésus vous a accepté. Because you heard the knock. Parce que vous avez entendu. In the book of Revelation. Dans le livre de Apocalypse. 3:20. 3 le verset 20. He said there. Il dit là-bas. Behold, I stand at the door. Que tenez vos pieds, je me tiens à la porte. And I knock. Et je frappe. If anyone hears my voice. Si quelqu'un entend ma voix. And opens unto me. Et m'ouvre la porte. I will enter. J'entrerai. I will soup with him. Je souperai avec lui. And he will eat with me. Et il mangera today, avec moi. Because you have heard the voice of the Lord. Aujourd'hui, parce que vous avez entendu la voix you du Seigneur. The knocking of Jesus. Parce que vous avez entendu le frappement de Jésus. And you opened unto et que vous lui avez Jesus ouvert. Jesus has entered. Jésus est entré. Jesus has entered. Jésus the est entré. Son of God has entered. Le Fils de Dieu Jesus est entré. Tout le monde, s'il vous plaît. Et tiens la main de quelqu'un. Tiens quelqu'un. En comme un signe d'accord. Those of you that are here in the front. Pour ceux qui sont déjà devant. Use your right, your left hand. Utilisez votre main gauche. To hold your neighbor. Pour tenir votre voisin. You can touch the shoulder. Vous pouvez toucher l'épaule. Touch, yes, hold your neighbor's shoulder. Touchez l'épaule de votre voisin. Give me your hand. Il y a quelqu'un dans l'assemblée. I don't have peace in my heart. Je n'ai pas la paix dans mon cœur. The devil has overtaken your life. Le diable a pris le contrôle de ta vie. The Lord is insisting. Et le Seigneur insiste. You have to come to the front. Tu dois venir devant. Before the enemy will give you a fatal blow. Avant que l'ennemi ne puisse véritablement te finir, te terminer. Because he will give you a fatal knock. Parce qu'il va te donner le coup fatal, un coup fatal. I will finish you. Qui va te finir. There's a witness in my spirit. Il y a quelque chose dans mon cœur. There's a witness. Il y a un témoin dans mon esprit. Il a un témoin dans mon esprit. In my spirit. Dans mon esprit. That the devil is about to finish you. Que le diable
diable veut te finir. You know yourself. Please come et tu te connais. S'il te plaît, viens avant que Je t'en supplie. The devil is about to finish you. Le diable veut te finir. There's bitterness in your heart now. Il y a l'amertume dans ton cœur maintenant. You were not like this. You can easily forgive before. Avant tu n'étais pas comme ça. Avant tu pouvais pardonner facilement. Now this bitterness has stage. Mais maintenant cette amertume a pris le contrôle. And this bitterness is eating you like cancer. Et cette amertume te dévore comme le cancer. Please come. S'il te plaît, viens. Please come. S'il te plaît, viens. I beg you. Je t'en supplie. You know your state. Tu connais ton état. You know yourself. Tu te connais. Please come. S'il te plaît, viens. I beg, come. Je t'en supplie, s'il te plaît, viens. S'il te plaît, viens. I beg you. Je t'en supplie. Please come. S'il te plaît, viens. Bitterness. L'amertume. Has taken over. A pris le contrôle. You were not like this before. Tu n'étais pas comme ça avant. Where are you? Où es-tu? If you don't come. Si tu ne viens pas. This knock that the enemy will give you. Ce coup que l'ennemi te donnera. To finish you. Va te terminer, va te finir. That person is not here yet. Cette personne n'est pas ici, oui. Where are you? Où es-tu? Please come, my baby. S'il te plaît, viens, je t'en supplie. Please come before we pray. S'il te plaît, viens avant que nous ne prions. You know yourself. Tu te connais. You know yourself. Tu te connais. You know the battles that you are fighting inside. Tu connais le combat que tu combats à l'intérieur. Sometimes you don't even understand parfois why you are doing what you are doing. Pas même ce que tu es en train de faire. God is not a liar. Et Dieu n'est pas un menteur. Please come and be delivered. S'il te plaît, viens et sois délivré. Those of you that just came, hold somebody's shoulder. Pour ceux qui viennent d'arriver, tiens l'épaule de quelqu'un. Yes, touch his shoulder. Touche l'épaule de quelqu'un. Lord have mercy. Oh, Seigneur, aie pitié. Lord have mercy. Seigneur, aie compassion. Lord have mercy. Seigneur, aie compassion. Lord have mercy. Seigneur, aie compassion. The stake of eternity. L'enjeu de l'éternité. Lord have mercy. Père, aie compassion. Have mercy. Aie compassion. We are going to pray. Nous allons prier. I have done my part. J'ai fait ma part. I am just a watchman. Je suis juste un veilleur. Your son has done his part. Ton fils a fait sa part. He's a preacher. C'est un prédicateur. We have given what you have given us. Nous lui avons donné. We have given. Nous avons donné what you have given to us, ce que tu nous as donné for your children, pour ton enfant. Father, we want to be blameless before you. Père, nous voulons être irréprochables devant toi. You gave me this word, tu m'as donné cette parole. And I have done what you have said. Et j'ai fait ce que tu as dit. I don't want to be guilty of anybody's blood. Je ne veux pas être coupable du sang de quelqu'un. I have announced. J'ai annoncé. I have brought your warnings. J'ai apporté ton avertissement. J'ai amené ton avertissement. Father. Père. I pray you will have mercy. Je prie que tu aies compassion, pitié. Désiré, come and join us. Makabo Seteriaba. Désiré, viens nous rejoindre. Put your hand on my shoulder. Rainbow Goose, Sarah. Come on, say, Lima, come on, say, Tabori, there's somebody here, you offended somebody so badly.
Il y a une personne, tu as offensé une personne d'une manière mauvaise, tu as offensé une personne so badly. Tellement mal. You know. Tu sais. But you are so proud. Mais tu es fier de cela. No, orgueilleux. Tu es tellement orgueilleux. That you have refused. Que tu as refusé. To go and ask for forgiveness. D'aller demander pardon. Your salvation cannot be complete. Ton salut ne peut pas être complet. If you don't go back. Si tu ne retournes pas. To ask for forgiveness. Vous demandez pardon. Yes. Oui. You have asked the Lord for forgiveness. Tu as demandé pardon, Seigneur. But you still need to go back to Mais that person. Tu as toujours besoin de retourner vers cette Because personne. You know you hurt that person so badly. Parce que tu sais que tu as blessé cette personne. What you did broke that person. Et ce que tu as fait a brisé cette personne. The Lord is telling me to tell you. Le Seigneur est en train de me dire de te dire. Your salvation can only be complete. Que ton salut ne pourra être seulement complet. When you go back to that person. Quand tu iras vers cette personne. He has forgiven you. Il t'a pardonné. But your forgiveness is not complete. Mais ton pardon n'est pas complet. Until that person. Jusqu'à ce que cette personne. Will hear you tell him or her, I am sorry. T'écoute lui dire que tu es désolé. Le Seigneur te donne cette dernière opportunité. Please join them. S'il te plaît, joins-les. Please, I beg you. S'il te plaît, je t'en supplie. You are the mighty man in battle. Tu es le puissant guerrier. That you are the mighty man in battle. Que tu es le puissant guerrier. You are the great warrior. Tu es le grand guerrier. You are the great warrior. Tu es le grand guerrier. You are the great warrior. Tu es le grand guerrier. Every battle in the house. Toute bataille, tout combat dans la maison. Every battle fighting your children tout in the house. Tout qui combat tes enfants you are ici. The great warrior. Tu es le grand guerrier. You are the great warrior. Tu es le grand guerrier. Sortis devant that heard your voice, qui ont entendu ta voix and et qui you. Se sont soumis à toi. I shall rescue you je viendrai à ton secours from calamity de la calamité.
Je combattrai pour toi. I am the man of war. Je suis l'homme de guerre. I have never lost a battle. Je n'ai jamais perdu une bataille. I will fight et for je combattrai you. Pour toi. And you shall glorify me. Et tu me glorifieras. You shall glorify my name. Tu me glorifieras. Because of what I will do. Parce que, à cause de ce que je ferai. I have come. Je suis venu. I have come. Je suis venu. I will fight for you. Je combattrai pour toi. I will deliver you. Je délivrerai. I will set you free. Je te rendrai libre. I will set you free. Je te rendrai libre. I will take je you. Je te prendrai. And I will clean you. Et je te nettoierai. Break you. Je te briserai. Because I cannot use anyone that I've not broken. Parce que je ne peux pas utiliser la une personne qui n'a pas brisé. I will break you. Je te briserai. I will remold you. Je vais te modeler. I will fill you with my spirit. Je te remplirai de mon esprit. I will fill you with my spirit. Je te remplirai de mon esprit. And I shall use you. Et je t'utiliserai. I will announce you to the world. Et je t'annoncerai au monde. You shall be my voice. Tu entendras ma voix. You shall be my voice. Tu seras ma voix. You shall be my voice. Tu seras ma voix. Fear not. N'aie pas peur. Fear not. N'aie pas peur. I have come. Je suis venu. I will lead you. Je te conduirai. I will lead you. Je te conduirai. I will give you peace. Je te donnerai la paix. I will do what no man will. Je ferai ce qu'aucun homme ne peut faire. I will do. Je ferai what no man ce qu'aucun homme ever be able to do. Aucun homme n'a jamais fait ou n'a jamais été capable de faire. And you will glorify. Et tu me glorifieras. Follow me. Suis-moi. Follow me. Suis-moi. Follow me. Suis-moi. Thus says the Lord. Voici ce que dit le Seigneur. Amen. Seigneur, nous voulons te bénir. Amen. Papa, nous sommes reconnaissants pour tout ce que tu fais. Amen. Merci pour ta parole. Amen. Merci pour toutes ces personnes devant toi. Amen. Éternel, nous voulons prier pour ton approbation. Amen. Nous voulons prier pour ta grâce, Amen. Ta miséricorde et ta bonté. Amen. Seigneur, renouvelle ta grâce ce matin dans Amen. La vie. Apporte un vent nouveau dans la vie. Amen. Viens rafraîchir la vie de chacun de nous. Amen. Ceux qui ne te connaissaient pas, sois à présent le Dieu. Amen. Ceux qui sont venus rétablir l'alliance avec toi, éternel, que cette alliance établisse au nom de Jésus. Père, qu'à partir d'aujourd'hui, ils vivent une nouveauté de vie. Amen. Ils vivent en nouveauté de vie. Amen. Seigneur, que la nouvelle manière de marcher soit une manière qui t'honore. Amen. Une manière qui te rend la gloire. Amen. Qu'ils soient des ambassadeurs de ton royaume ici. Amen. Qu'ils soient des personnes qui craignent ton nom. Amen. Et qui montrent au peuple qu'ils ont un Dieu. Amen. Seigneur, je te bénis. Sois le Dieu qui combat pour eux. Amen. Merci El Shaddai. Merci, je prie que tu enlèves la honte devant eux. Que tu enlèves la honte devant eux. Que tout plan d'ennemi dans leur vie échoue à jamais. Amen. Nom puissant de Jésus. Amen. Seigneur, merci. Merci pour ceux qui sont encore dans le peuple. Ils ne sont pas sortis. Seigneur, toi qui connais chacun. Seulement aie compassion. Et visite chacun de nous. Amen. Ta grâce soit sur le pays. Amen. Ta miséricorde soit sur le pays. Touche-les là où ils sont. Amen. Afin que leur vie soit transformée. Amen. Sois à jamais le Dieu. Amen. Merci Seigneur. Merci pour tes grâces. Amen. Merci parce que tu nous as visités ce matin. Amen. Nous t'adorons Jésus. Reçois l'honneur. Reçois la gloire. Amen. Dans le nom puissant de Jésus, nous avons prié. Amen.